Rut wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Rut wolo ni gbaa wɔhejɔlɛ be mli sane lɛ, aŋma yɛ Israel hiɛnyiɛlɔi aloo kojolɔi lɛ abe mli. Be nɛɛ mli eyi obɔ kɛ haomɔ babaoo diɛŋtsɛ. Rut, ni ji Moab yoo lɛ, kɛ Israelnyo ko hi shi. Beni Rut wu lɛ gbo lɛ, ejie suɔmɔ agbo ko kpo etsɔɔ eshaayoo Naomi. Ni eŋɔ Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛ etsui fɛɛ. Naagbee lɛ, ena wu yɛ ewu ni gbo lɛ wekumɛi ateŋ. Ni kɛtsɔ nɛkɛ gbala nɛɛ nɔ lɛ, Rut tsɔ Israelbii amaŋtsɛ David nanakansowa. Kojolɔi awolo lɛ mli saji lɛ gbaa wɔ jaramɔ ni baa kɛji Nyɔŋmɔ maŋbii kwa Nyɔŋmɔ lɛ. Rut wolo lɛ tsɔɔ wɔ jɔɔmɔi ni Moab yoo ni ji gbɔ yɛ Israel lɛ na kɛjɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Ni no ha etsɔ heyelɔ yɛ Israel. Wolo lɛ mli jaramɔi nɛ. Naomi ku esɛɛ kɛba Betlehem. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 22 nɔ. No sɛɛ, Rut kɛ Boaz kpe. No yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 3, kuku ni ji 18. Naagbee lɛ, Boaz kpee Rut. No yɛ yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 22 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Elimelek kɛ eŋa kɛ ebii tee Moab shikpɔŋ lɛ nɔ. Be ko, beni Israelbii nako ana maŋtsɛmɛi lɛ, hɔmɔ ko ba Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Hɔmɔ nɛɛ hewɔ lɛ, nuu ko fã kɛjɛ Betlehem yɛ Yuda, ni eyiŋ etee eyato gbɔ yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ, lɛ kɛ eŋa kɛ ebihii enyɔ. Nuu lɛ gbɛi ji Elimelek, eŋa lɛ gbɛi ji Naomi, ni ebihii lɛ hu agbɛi ji Mahlon kɛ Kilion. Amɛjɛ Efrata akutso lɛŋ. Naomi wu Elimelek gbo, ni ebashwɛ Naomi kɛ ebihii enyɔ lɛ yɛ jɛi. Bihii nɛɛ ŋɔ Moab yei. Yei nɛɛ ateŋ mɔ kome gbɛi ji Orpa, ni mɔ kome hu gbɛi ji Rut. Amɛhi jɛi aaafee afii 10. Fee sɛɛ lɛ Mahlon kɛ Kilion hu gboi, ni ebashwɛ yoo okulafo lɛ kɛkɛ. Ebɛ wu lɛ, ebɛ bii hu. Naomi ku esɛɛ kɛtee Betlehem. Naomi nu yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ akɛ Yehowa ebadro emaŋ Israel niyenii. No hewɔ lɛ, ekɛ eshaayei lɛ yiŋ kɛmiiku esɛɛ kɛjɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ kɛya Yuda. Beni amɛyaa lɛ, Naomi kɛɛ eshaayei enyɔ lɛ akɛ, Nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛyaa. Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aya enyɛwe. Yehowa afee nyɛ ejurɔ tamɔ bɔ ni nyɛfee mi kɛ gbohii lɛ ejurɔ lɛ. Eha nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ana he ko eta yɛ ewu we. Ni eshwɔshwɔ amɛnaa, ni ekɛ amɛ ye shɛɛ, kɛkɛ ni amɛjwa yaafo. Ni amɛkɛɛ Naomi akɛ, Dabi, shi wɔkɛ bo aaatee omaŋbii lɛ aŋɔɔ moŋ. Shi Naomi kɛɛ, Nyɛkua nyɛsɛɛ, mibii, mɛɛba nyɛkɛ mi aaatee? Ani bihii yɛ mimusuŋ lolo ni amɛbaatsɔmɔ nyɛwumɛi? Mibii, nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛyaa, ejaakɛ migbɔ tsɔ bɔ ni mikɛ nuu aaahi shi. Ni kɛji mikɛɛ miyɛ hiɛnɔkamɔ tete, ni maya nuu ko ŋɔɔ nyɔɔŋ nɛɛŋ koni mafɔ bihii tete lɛ, aso no hewɔ ni nyɛaamɛ kɛyashi beyinɔ ni amɛaadara? Aloo no hewɔ ni nyɛaatsi nyɛhe naa, ni nyɛkɛ nuu ehiŋ shi? Dabi, mibii. Shi nyɛsane miidɔ mi naakpa, ejaakɛ Yehowa kɛ mi eye kɛ jɔɔmɔ. Kɛkɛ ni amɛ fɛɛ amɛjwa yaafo ekoŋŋ. Ni Orpa shwɔ eshaayoo lɛ naa, ni eku esɛɛ. Shi Rut lɛ, lɛ lɛ ekpɛtɛ Naomi lolo. Ni Naomi kɛɛ Rut akɛ, Naa, obienyɛ lɛ eku esɛɛ etee emaŋ kɛ esɛɛ nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ. Kuu osɛɛ ni otiu lɛ. Shi Rut to he akɛ, Kaahiɛ mi doo akɛ mishi bo, ni miku misɛɛ ni mifɔ osɛɛ nyiɛmɔ. Shi he fɛɛ he ni ooya lɛ, matee, ni he ni ooyahi lɛ, jɛi mahi. Omaŋ aaatsɔ mimaŋ, ni o-Nyɔŋmɔ aaatsɔ mi hu mi-Nyɔŋmɔ. He ni ooogbo yɛ lɛ, jɛi magbo yɛ, ni he ni aaafu bo yɛ lɛ, jɛi nɔŋŋ aaafu mi yɛ. Yehowa kɛ mi aye, ni ekɛ mi aye ekoŋŋ, kɛjeee gbele kɛkɛ aaagbala mi kɛ bo teŋ fɛɛ. Agbɛnɛ, beni Naomi na akɛ Rut eŋmɔ eyiŋ kpɔ akɛ ekɛ lɛ aaatee lɛ, efɔ̃ɔ Rut kɛ nɔ ni ekɛ lɛ wieɔ lɛ he wiemɔ. No hewɔ lɛ, amɛyi enyɔ lɛ amɛkɛshwie nɔ ekoŋŋ kɛyashi amɛshɛ Betlehem. Beni amɛshɛ jɛi lɛ, maŋ lɛ fɛɛ bu, ni yei lɛ kɛɛkɛɛ akɛ, Naomi kɛ̃ nɛ. Shi ehere amɛnɔ ekɛɛ, Nyɛkatsɛa mi Naomi dɔŋŋ, shi moŋ nyɛtsɛa mi Mara, ejaakɛ Ofe lɛ kɛ mi eye kɛ joomɔ tsɔ. Mitee obɔ, shi Yehowa kɛ mi eku sɛɛ kɛba efolo. Mɛɛ hewɔ ni nyɛtsɛɔ mi Naomi, mi ni Yehowa kɛ mi eye kɛ joomɔ, ni Ofe lɛ eshwishwia mi shi lɛ? Bɔ ni Naomi ku esɛɛ kɛjɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba nɛ, lɛ kɛ eshaayoo Rut, Moab yoo lɛ. Ni beni amɛba Betlehem lɛ, abɔi akokofoo. Yitso 2. Rut yaye kpɛkpɛo yɛ Boaz ŋmɔshi. Shi Naomi wu Elimelek yɛ wekunyo niiatsɛ ko. Egbɛi ji Boaz. Be ko lɛ Rut kɛɛ Naomi akɛ, Ha maya ŋmɔji lɛ amli mayanyiɛ mɔ ni aaana mi mɔbɔ nikpalɔi lɛ asɛɛ, koni maye akoko kpɛkpɛo. Naomi kɛɛ lɛ akɛ, Yaa ni oba oo, mibi. Rut tee, ni eyaye kpɛkpɛo yɛ mɛi ni foɔ akoko lɛ asɛɛ yɛ ŋmɔji lɛ amli. Ni eba mli akɛ eyaje Boaz, Elimelek wekunyo lɛ, ŋmɔshi. Boaz jɛ Betlehem eba, ni eha nikpalɔi lɛ aa ekoŋŋ ekɛɛ, Yehowa kɛ nyɛ ahi shi. Ni amɛhere nɔ akɛ, Yehowa ajɔɔ o. Kɛkɛ ni Boaz bi etsulɔ ni ekɛto enikpalɔi lɛ anɔ lɛ akɛ, Mɛɛ oblayoo nɛ? Tsulɔ lɛ to he akɛ, Moab oblayoo lɛ ni kɛ Naomi jɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ ba lɛ ni. Ebakɛɛ mi akɛ, Ofainɛ, ha manyiɛ akoko kei lɛ ateŋ yɛ nikpalɔi lɛ asɛɛ maye kpɛkpɛo, koni mabua naa. Ni kɛjɛ leebi tɔɔ ni eba lɛ, ejɔko ehe kwraa kɛbashi amrɔ nɛɛ. Kɛkɛ ni Boaz kɛɛ Rut akɛ, Mibiyoo, oobo toi? Kaaya ni oyaye kpɛkpɛo yɛ mɔ kroko ŋmɔshi, ni asaŋ okaje biɛ nɛɛ hu. Shi moŋ kpatamɔ miblayei nɛɛ ahe yɛ biɛ nɔŋŋ. Ohiɛ ahi ŋmɔ ni amɛfoɔ akoko lɛ yɛ mli lɛ nɔ, koni onyiɛ amɛsɛɛ. Miwo miblahii lɛ kita akɛ mɔ ko mɔ ko akagba onaa. Kɛ kumai miiye o lɛ, yaa gbɛi lɛ ahe, koni oyanu nu ni oblahii lɛ eyayɛ lɛ eko. Kɛkɛ ni Rut ho ekula shi, ni ekɛ ehiɛ bu shi, ni ekɛɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ ni omli ejɔ eha mi, ni otsɛɔ ohiɛ ohaa mi, mi mɔ kpɔŋ nɛɛ? Boaz to he eha lɛ akɛ, Nii ni ofee oha oshaayoo lɛ yɛ owu gbele sɛɛ lɛ, agba mi fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Bɔ ni oshi otsɛ kɛ onyɛ kɛ shikpɔŋ ni afɔ o yɛ nɔ lɛ, ni oyiŋ kɛba mɛi ni oleee oto sa aŋɔɔ. Yehowa ato bo nii ni otsu lɛ najiaŋ. Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ abo ni obaba nɛɛ ato bo najiaŋ shishiishi. Kɛkɛ ni Rut kɛɛ, Minuŋtsɔ, omli jɔ ha mi, ejaakɛ oshɛje mimii, ni okɛ oweyoo ewie yɛ mlihilɛ naa, tsɛbelɛ mi kɛ oweyei lɛ eko eko tete yeee egbɔ. Beni shɛ niyeli be lɛ, Boaz kɛɛ Rut akɛ, Tsi oba biɛ, koni obaye aboloo lɛ eko, ni bo hu okɛ otrɔma lɛ atsɔ wein lɛ mli eko. Ni Rut ba ebata nikpalɔi lɛ amasɛi, ni Boaz ha lɛ abelefɔ ni ashi lɛ eko, ni ekpe, ni etɔ, ni eshwɛ eko. Beni Rut te shi eyaye kpɛkpɛo lɛ, Boaz wo eblahii lɛ shi akɛ, Nyɛhaa eyea kpɛkpɛo lɛ yɛ kei ni afimɔ lɛ ateŋ hu. Nyɛkanya fia lɛ. Asaŋ nyɛfamɔa akoko lɛ eko yɛ kei lɛ amli nyɛshwiea shi nyɛhaa lɛ, koni eye lɛ kpɛkpɛo, ni nyɛkawiea ehiɛ. Rut ye kpɛkpɛo yɛ ŋmɔ lɛ shi kɛyashi gbɛkɛ naashi. Egbee kpɛkpɛo ni eye lɛ, ni ena yitremɔ aaafee kilo 10 tsiimɔ. Ewo kɛtee maŋ lɛŋ, ni ekɛ kpɛkpɛo ni eyaye lɛ yatsɔɔ eshaayoo lɛ. Rut jie niyenii ni eye etɔ ni shwɛ lɛ eha eshaayoo lɛ. Kɛkɛ ni Naomi bi Rut akɛ, Nɛgbɛ oyatsu nii yɛ? Namɔ ŋmɔshi otee oyaye kpɛkpɛo lɛ yɛ ŋmɛnɛ? Mɔ ni tse ehiɛ eha o lɛ, ajɔɔ lɛ. Rut gba eshaayoo lɛ mɔ ŋɔɔ ni eyatsu nii lɛ yɛ ekɛɛ, Nuu ni miyatsu nii yɛ eŋɔɔ ŋmɛnɛ lɛ, egbɛi ji Boaz. Naomi kɛɛ eshaayoo lɛ akɛ, Yehowa, Mɔ ni hako emɔbɔnalɛ sɛɛ afo yɛ hiɛkãalɔi kɛ gbohii fɛɛ anɔ lɛ ajɔɔ lɛ. Naomi tee nɔ ekɛɛ, Nuu lɛ wɔwekunyo ni. Weku lɛ mli mɛi ni aaanyɛ akwɛ wɔ lɛ ateŋ mɔ kome ji lɛ. Kɛkɛ ni Rut, Moab yoo lɛ kɛɛ, Belɛ no hewɔ esaa ekɛɛ mi akɛ, kpɛtɛ mipaafoi lɛ ahe kɛyashi beyinɔ ni amɛaagbe nikpamɔ lɛ fɛɛ naa lɛ. Ni Naomi kɛɛ eshaayoo Rut akɛ, Ehi, mibi, akɛ okɛ Boaz oblayei lɛ anyiɛ, koni akagba onaa yɛ mɔ kroko ŋmɔshi. No hewɔ lɛ, Rut kpɛtɛ Boaz oblayei nitsulɔi lɛ ahe, ni eye kpekpeo lɛ aahu kɛyashi beyinɔ ni agbe akoko kɛ ŋmaa fɛɛ kpamɔ naa. Rut tee nɔ ekɛ eshaayoo lɛ hi shi. Yitso 3. Naomi wo Rut ŋaa. Gbi ko lɛ, Naomi kɛɛ eshaayoo Rut akɛ, Mibi, jeee ja mitao he ko miha o ota ni ahi aha o. Boaz, mɔ ni okɛ oblayei lɛ yatsu nii lɛ, wɔwekunyo ni. Naa, eeshã ekoko gbɛkɛnaashi nɛɛ yɛ ŋmaa gbeemɔhe lɛ. No hewɔ lɛ, juu ohe, ni okpa mu, ni owo otade ni yɔɔ fɛo fe fɛɛ lɛ kɛya ŋmaa gbeemɔhe lɛ. Shi moŋ, kaaha nuu lɛ miiyoo bo kɛyashi beyinɔ ni eeeye nii ni eeenu nɔ ko dã. Shi kɛji eyakã shi lɛ, kadimɔ eshikamɔhe lɛ, ni oya oyakpa emama lɛ yɛ enane he, ni oho okã shi, ni lɛ diɛŋtsɛ ebaatsɔɔ bo nɔ ni ofee. Rut kɛɛ Naomi akɛ, Nɔ ni okɛɛ mi lɛ fɛɛ lɛ mafee. Kɛkɛ ni Rut yiŋ etee ŋmaa gbeemɔhe lɛ, ni eyafee bɔ ni eshaayoo lɛ kɛɛ lɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Agbɛnɛ, beni Boaz eye nii ni enu nɔ ko ni emii eshɛ ehe lɛ, etee eyakã shi yɛ akoko kuu lɛ sɛɛ. Kɛkɛ ni Rut dɛke shi ni eyakpa mama lɛ yɛ Boaz nane he ni eho ekã shi. Ni nyɔɔŋteŋ lɛ, Boaz hɛle shi ni etsɔ ehe ni naa, yoo ko kã enane shi. Ni Boaz bi akɛ, Bo namɔ? Ni Rut kɛɛ, Mi oweyoo Rut ni, ofainɛ, ha mi omama lɛ eko, ejaakɛ weku lɛ mli niyelɔ ji o. Boaz here nɔ akɛ, Yehowa ajɔɔ o, mibiyoo. Ejurɔ ni ofee sɛɛkpee nɛɛ fe tsutsu nɔ lɛ tete, akɛ onyiɛɛɛ oblahii asɛɛ, niiatsɛmɛi jio, ohiafoi jio. Ni agbɛnɛ mibiyoo, kaashe gbeyei. Nɔ fɛɛ nɔ ni okɛɔ lɛ, mafee maha o, ejaakɛ mimaŋbii lɛ fɛɛ le akɛ yoo kpakpa ji o. Eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ owu lɛ wekunyo ni aaanyɛ aŋɔ bo ji mi moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, niyelɔ lɛ eko yɛ ni eyeɔ dani mi miyeɔ. Hii shi ni je atsɛre, kɛji je tsɛre ni eeefee niyelɔ gbɛnaa nii lɛ eha o lɛ, ehi. Shi kɛji esumɔɔɔ akɛ efee lɛ, no lɛ gbii abɔ kɛ ni Yehowa hiɛ ka nɛɛ, mafee. Ka shi ni je atsɛre. Kɛkɛ ni Rut ho ekã Boaz najiaŋ shi kɛyashi jetsɛremɔ. Ni ete shi dani hiɛ gbele bɔ ni aaanyɛ mɔ ayoo. Shi Boaz kɛɛ Rut akɛ, Kaaha mɔ ko le akɛ yoo ko eba ŋmaa gbeemɔ he nɛɛ. Boaz kɛɛ Rut akɛ, Okɛ mama ni okɛha oyiteŋ lɛ aba, ni olɛɛ mli. Rut kɛ mama lɛ ba, ni elɛɛ mli, ni Boaz ka akoko susumɔ tsene ekpaa, ni etsiimɔ aaafee kiloi 20 ewo mli, ni ekɛtere Rut, ni ekɛtee maŋ lɛ mli. Beni Rut yashɛ eshaayoo lɛ ŋɔɔ lɛ, eshaayoo lɛ bi lɛ akɛ, Te emli tamɔ tɛŋŋ, mibi? Rut gba lɛ nɔ ni Boaz fee eha lɛ lɛ fɛɛ. Asaŋ, Rut kɛɛ akɛ, Eha mi akoko tsene ekpaa nɛɛ, ejaakɛ ekɛɛ, ebɛ ni okɛ odɛŋ folo yaa oshaayoo lɛ ŋɔɔ. Ni Naomi kɛɛ Rut akɛ, Mɛɛ mibi kɛyashi beyinɔ ni oona bɔ ni sane nɛɛ naa aaayakpa. Ejaakɛ nuu lɛ ejɔŋ ehe, ja ena sane nɛɛ naa ŋmɛnɛ. Yitso 4. Boaz ŋɔ Rut. Boaz tee maŋ lɛ agbo lɛ naa ni ji amɛkoishi lɛ. Kɛkɛ lɛ naa niyelɔ lɛ ni Boaz tsi eta lɛ miiho. Kɛkɛ ni Boaz tsɛ lɛ ni ekɛɛ, Anyɛmi nuu, ofainɛ, baata shi fioo. Ni eba ebata shi. Kɛkɛ ni Boaz tsɛ maŋ onukpai lɛ ateŋ mɛi 10 kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛfainɛ, nyɛbatara shi fioo. Amɛbatara shi. Ni Boaz kɛɛ niyelɔ lɛ akɛ, Shikpɔŋ kuku ni ji wɔnyɛmi Elimelek shikpɔŋ lɛ, Naomi ni jɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ ba lɛ miihɔɔ. Hewɔ lɛ, mikɛɛ mawo otoi nɔ koni ohe yɛ mɛi ni tara biɛ nɛɛ kɛ mimaŋ onukpai lɛ ahiɛ. Kɛ osumɔ ni oye mɔ ni egbo lɛ nii lɛ, wiemɔ, ni kɛji osumɔɔɔ hu, ha male, ejaakɛ Mɔ ko bɛ ni eyeɔ nii lɛ fe bo, ni osɛɛ dani mi. Niyelɔ lɛ jie naa akɛ, Ojogbaŋŋ, masumɔ maye. Boaz kɛɛ lɛ akɛ, Gbi nɔ ni oooŋɔ shikpɔŋ lɛ yɛ Naomi dɛŋ lɛ, belɛ ooŋɔ Rut, Moab yoo lɛ, ni ji mɔ ni egbo lɛ ŋa lɛ hu oofata he nakai gbi lɛ nɔŋŋ, koni mɔ ni egbo lɛ gbɛi akagbo yɛ egboshinii lɛ he. Kɛkɛ ni niyelɔ lɛ ha hetoo akɛ, Minyɛŋ maye nii lɛ, ejaakɛ kɛji miye lɛ, tɔtɔmɔ baaba mi diɛŋtsɛ migboshinii yeli mli. Ŋɔɔ migbɛnaa nii lɛ ohã ohe. Blema lɛ, kɛji abaaye mɔ ko nii aloo ahɔ̃ɔ nɔ ko yɛ Israel lɛ, nɔ ni akɛmaa nɔ aduatsɔ nɛ. Mɔ ni ŋmɛɔ nii ahe lɛ aloo ehɔ̃ɔ nii lɛ jieɔ etokota ehaa mɔ ni ŋɔɔ nii lɛ. Enɛ akɛyeɔ nii ni ahɔ̃ɔ aloo ahe lɛ he odase yɛ Israel. No hewɔ lɛ, beni niyelɔ lɛ kɛɛ Boaz akɛ eye nii lɛ, niyelɔ lɛ jie etokotai kɛha Boaz. Kɛkɛ ni Boaz kɛɛ onukpai lɛ kɛ maŋ lɛ fɛɛ akɛ, Nyɛ ji midasefoi ŋmɛnɛ akɛ miŋɔ nɔ fɛɛ nɔ ni ji Elimelek nɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ji Kilion kɛ Malon nɔ lɛ yɛ Naomi dɛŋ. Asaŋ Rut, Moab yoo, ni ji Malon ŋa lɛ hu miŋɔ lɛ, ni etsɔ miŋa, koni mɔ ni egbo lɛ gbɛi akagbo yɛ egboshinii he, ni egbɛi akalaaje yɛ enyɛmimɛi ateŋ kɛ emaŋ koishi hu. Nyɛ ji odasefoi ŋmɛnɛ. Ni maŋbii ni yɔɔ maŋ koi lɛ shishi lɛ kɛ onukpai lɛ fɛɛ here nɔ akɛ, Wɔji odasefoi. Yehowa aha yoo lɛ ni baa owe lɛ atamɔ Rahel kɛ Lea, ni amɛyi enyɔ lɛ pɛ mli Israel we lɛ jɛ lɛ. Otsɔ gbɔmɔ agbo yɛ Efrata, ni ogbɛi ahehe yɛ Betlehem. Ni shwiei ni Yehowa aaha oblayoo nɛɛ awo aha o lɛ, aha owe lɛ atsɔ tamɔ Tamar kɛ Yuda bi Perez we. Boaz shwiei. Boaz ŋɔ Rut ni etsɔ eŋa, ni Boaz ta Rut he, ni Yehowa ha ena musu ni efɔ binuu. Ni maŋ lɛŋ yei lɛ kɛɛ Naomi akɛ, Yijiemɔ aha Yehowa, ejaakɛ eha bo gboshiniyelɔ kɛ nabi ŋmɛnɛ. Eha gbekɛ lɛ gbɛi ahehe yɛ Israel. Gbekɛ nɛɛ, eeeha owala sɛɛ atsɛ, ni eeekwɛ o yɛ ogbɔlɛ mli. Ejaakɛ oshaayoo ni sumɔɔ bo, ni ehi ha bo fe bihii kpawo tete lɛ ni fɔ lɛ. Ni Naomi he abifao lɛ, ni ekɛ lɛ ŋmɛ ekpɔkɔiaŋ, ni etsɔ abifao lɛ kwɛlɔ. Ni Naomi kuiyei lɛ nya amɛkɛɛ, Afɔ binuu aha Naomi ee, ni amɛwo abifao lɛ gbɛi akɛ Obed. Obed nɛɛ lɛ efɔ Ishai, ni Ishai hu fɔ maŋtsɛ David. Agbɛnɛ Perez shwiei nɛ. Perez fɔ Hezron, Hezron fɔ Ram, Ram fɔ Aminadab, Aminadab fɔ Nahashon, Nahashon fɔ Salmon, ni Salmon fɔ Boaz, Boaz fɔ Obed, Obed fɔ Ishai, ni Ishai fɔ maŋtsɛ David.